Lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 2, a neu 18 pan 22 ciang. Tua hunin John nungzuite le Farisaite in an a tang zel uh hi. Jesu kiangah mi pawlkhat va pai uh a, John nungzuite le Farisaite nungzuite in an tang napi, bang hangin na nungzuite in an tang lo uh ahi hiam? Ci-in a dong uh hi. Jesu in amaute kiangah, mopawi sim a hong pai mite in mopa tawh a omkhawm kim lai bangci-in an tang thei ding uh ahi hiam? Mopa tawh a omkhawm lai tengun an a tang thei kei ding uh hi. Amaute kiang pan mopa a kilakkhiat hun hong tung ding hi. Tua ni ciangin amaute in an a tang ding uh hi. Kuamah in puanlui pen a ton nai lo puanthak tawh phop ngei lo hi. Tua bangin ahih leh tua puanthak in puanlui kaikekin a kek semsem ding hi. Kuamah in savun umlui sungah lenggahzu thak thun ngei lo hi. Tua bangin ahih leh lenggahzu in savun um phukham ding a, lenggahzu le savun um a kisiakhawm ding hi. Ahi zongin savun um thak sungah lenggahzu thak kithun zaw hi, a ci hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.